First marriage, ziak tu angel pops. Bung somni parukna. Kanu kati hluaya, zingkar ma takalani. Pisangi taknial po alaw lakalaw. Methiw le naw pangti po an namu feka. Kamutswa to law vanga, zingkar boruak hip tumakatswa don lain. Doorbellari a. Midangan harlawin kahong fata. Kapasalanuhi aron lang hula. Aizola kan lele nuwa min muturin alaron kalmi alawa kabay saylaw e mavangin kahamhay le. Min lutir do nange ati chuan kung kadalin kading rengti kasyatya. Law ludro ti pain kaumson soksoka min enda na po ama anga min ngay na to law zialang. Tuy min ron lagro thupe o takati le nuwa sofalama kakal le a. Kei ve chu chauka a katlan lo drogrok. Zingkar ma taka ingi modu ni. Tuine na chauka tanga ka chua chuan. Alaw thu fel than to a. Katuilak sak chu ka pek nuwa. Abula ka thu ve a. Botola tui chu muang changin anawa thli a. Atui in chung po rei ka lauti. Du hun hunalu le chuanan hei in kung khar hi alawin hong rengani don hi. Tia thip zetamin mil chuan kalau ip choi choi thei. Kanyal ngam chin kham makka inti to zok. Khanglai khan thinrim viau chin lawila chuan. Tunang hian kazam chinne viawang. Kafapai tina a. Atuar chua don chepa iron lang le a. Mi pui tamna a mi padang in kwa tir mau kadu hleiniem. Ati bong bonga. Kumruk kalta thil thleng to kha athar tho le don ani mel. Apuilo Dominic kasya chua le pha talalom. Kalungai lai bera ka thian kha ka boy em wangin kalau sha changlo le chin. Kanu ishi swala ni ka ti to kha ka ti dam do ma thinrim dan ka mang pe to lo. Ka muswal ti na emni fa pakhat chau ka neya mei chenaran mai du a ati koi ka phal hleinem. Tuna phaizuan hospital a ho tu ni to le ngal ati a. Kumruk kalta thil thleng kha soi chua tul to lo. Ingai ruana mai le ngal. Tia ka chan chuan a thinrim le zwal. Ka ho hlima ti khan ron soi che chu ka she thiam. Kan boruak in thatlama pandon lai me ka ron thar tho le a tulna ka she to lo. I omna chui chwa theilo khopi ni pilbawa khapa khai tho pui doctor ani thu ka she le zela. I omlo nuwa kha hospital a khan ka kal le a ban thu min lo shil. In kal du na ni lo mo. Min ngai makhop mai. Rap thla ka tilu tuk chu chhana chang po shelawin ka en tluk ringot. Boruak thiang him dun tum khan boruak thalo bok ka tung le to. Min chang theilawem ni intivei takin a hoiwa a ati zia dana ni. Kanin bengai lawa a chanchin ka she zui lo ka ti sepa thudik tak ka soi. Ani le ka fa panhe na tang hian be sei neim. A hlotlin nuwa iron lang le nula dui neim ni ati a. Du tokro in chung pan chau na step lam chu kanunen kan hoirwal thota Matthew lo ding run. Ka in ringlai thawin aron chuk zela kabula min si che tin ron thu a zam tak chungin ke ena a mel dur khup chu kalau mu mai lo. Min du saktu le a har satna po min shil chin tu kanu kha a ang to lo. Dominic ne min mu dun nuwa adang lam ta veka min chela tumlain lulul chua in afa pa ka chua san lui bok nen min ho om tak poni. Ema hi ka shwai holwia min nei le tura ngen tu po keima kani. Kanu pa inkara hian tuma inrol boy to lo se kadu. Ani po zing thau hlimani bok nen atong kama chang bong khop mai. Venche katum mai se theng khathi an makanya rin mai lo tur. Ka ve ti shelo ang main min za pa ho lawin atonga. Kanu tan chuan kalau hniam viau to ni nge yang. Kapu dam lai kha chuan kaninang tlang vek thina ni sia. Nang po mai che ni kha kanu ema ang bokin mawi ni ve bok. Kanu pui hi ke ain. Kasya thiam ayana sa ashe thiam turinya sin. Kan chung kwa boruak thalo thlen tir tu chu tu po ni se kan lo lom theilawang. Nun hlui chu liam ti ro. Nun hlui nei lo kan omlo ati do a. Anu hi ahmangain adwa thiam hle thina. Ka omlai le ngala achang ve ngam chu mak kalau ti ru kher mai.
keima wanga anin mu thiam lo chuan nuam ka timya lawang pisangi ron lu zal zala kan borwa ka she thiam ani nge yang min be mya lawin chauka pan ding ngala ni dang ang chu ni se reilo te tala ron thu vele nge omsia kanu ngoi rana thu hne na chuan coffee du em tui ti chin sia ati supa anin hnial na kha atop ta angai ani karing dulo I office a karon hmung che ati pa chuan minron mel khera kanu hi sha thiam na chen ka nei ka omang hian ka mo nge hi om ve se ka lom bik lo mai thai ma se methiu berin ka kalsan le hlawin min chela fa kan nei to bok nen kanum dun lo thei lawani ka soifia viau no puwa ngai zong nei tura min la ngai wange ro chuan karil ru na khop mai kan ina chwa san vele methiu po ngai chang lawin ruma ka tlan chawa ba ruma ka tlan lut le ngal zat jingkara khatyang soi tu ringot khana ron kala kan ho hlim te khan ron soi sela chuan he ina hiang ka let mi alawang tuna borwa ka thadon chana methiu ne na kan inkar chelai po kan siam thame ka nun hlui ron kai thole a hun to lo emai ema lo chhuak lokte kong khar ben rik paina ron ti a badruma kaluta engma kala tilauti ka she chhuak cha ka mai tak nyal po kala philo mong chang eng kong khar honna ka ban de de a kanu thu soiwang khan a thin rim that vele lo sham ka be se ka kwai zawa kong khara in honralin ka be se lo de win min lo pota min kwa ngal thlop engi mober kha soifia tura min ti karinga nya ngati ngei lungai itlan vak ma khan imitui ka hman keima wanga trapin ni lawang chu tiro keima wanga icha to lo tur thu kha soin ka indiam na polare lawa a om zo na be ka ni wangin a thin phudup dup ka she the tewlo mai nangma wanga ni lo ka mitui tla po ka she reng reng hlainim kanu kha ka lo ngai to lu tu ka nyang ka ti kwal vela in lakshan ka tum chuan alo phalo na samai min ko ang angin ka om ta hle hle a kanu in khatyang ron soile kha poi ka ti ka hara ilo om silawa zong tur che a karon chukla in tlema zong ka shimana a zong zong shelo maila inat na tura soiti ka shia ti tur le soi tur ber po shelawa boy taka I omlai ka hmana karon tong chhuak ve ni mi in engpo soise kanu ngei hi a soi tu po lo ni se ka thu sha chin hian ka hmangai na che ati nep chuang lo ati ta du a anni thu soi chu iring thauti na emni ka ti sepa min chan let na tur chu ka ngai thangam lo thelani ring lo an thu soi hi phwa chople ngai ro na mai mai ani karing atak tak lo ni po ni se ka ti swal wanga thlenga ka ngai thawang kanu pui ka ngai sak tok lo wangin ke aya ngai sak tu mi padang lo thei lowin akopa ka ngayang ma se nang chu chu tiang mi ini lo zia ka she chang tho si ka soi chi nang khan ti luina ka thil nei zinga ka pai bo phal lo le ka hlut beriniang ka tan chuan nang aya hlun lo ati chuan ka lo nui haka ka mitui wangin ka khomu a phe roi thung kanui miron hau hnuwa hetiang thu ka sia hi kalom ema kalom wangin mitui lo tlave thei chiang ani hi kadar pahnia domin a hladewa mindom rem chunga minron enin kamitui mu wange anui suk le ngal inne na kom tlat to ang ke chu soilo tu mai nan tin to lawang che hun cheberi ton changin inne na kom venga tu na tang chuan mal takin kom dir to lawang che ati nuwa ka mangai che min tinun le a pasal le pani zirtran mek anupui fanau te ven him tum tlat tu hi keipuna ma ang thau khan kala mangai alom nui ver chunga ka ti chuan a hlim zia lang chuak ka soizo hnu re lote a mui le ka mui a in si zui zata hetianga kanum lo na po hi re veta min fo na po kalau chang le rang ve ta khop mai ain lak shan hnuwa ngai dam ka ni tu em min zo na a thlak ta ka wang chuan kalau nui maya kalau bungat ngata rei po ria lawin min fom non le ngai damani hnu chuan ahma ain adu tho zo zok dei le ngal ankal tur ka thla po chuan ni dang ain kan phura ka ngai bel mai mai nge
Kashelo na no pangpo ni dang ain an har wangin an hlim zok ni mai in kasya nu le pate inkar borok thavak lo kha she thiam kil ke lo ma se kanom dan an zir ve ringa an entun berte kan ni buka wangin engom mu chen chu an lo she ve ni ngei don hi nuisang chunga an tlan liam ka thlir lai chuan pisangin muin nuam le ta khop mai aron tia kabula lo ding ve ring chu ni in mishing hem boina sang sang kan lo nei ni hi tiro ka pasal ne na kan in kara fil chawa ka pasal nu thin urna ka she chan le me ka kalo te a aron lu hlima kanom dana tang khan a mu thiam don shim shim boina te tok thin lawila pathian kan shereng nang ama kan sha theinan boina te himin siam sak ve thina lakyang turing kan dil ngat ngata kan boina chu min la kian sakta a thin khat chu an boina re a mangang ta ka pathian hena an tong trai thin lai le pathianin thilati sakte shelo ang makin an du danin an nung chhun zom le a tam tak chuan pathian tilti theina le ro pui zia mu in an dam chung hun pathian nen an hmang dun to thin atia dikti na chen po ka nei ve mangan lai chawa pathian she em an boina ina kian san ruala pathian laka in la shrang zui le tamai te anum thin ke chuan ka dam chungin ka bel tlat to ang bel tla ka nei zia ka sha kumruk nuwa chung kwa kan hlim ve le ta a ngak rei viau maila ka ngak thlon chuang lo no pangban ma dawin me zona ron lang hlula a hoi kwal ngal vut vut bok zon nei wa ang ve ka ti chuan no pang ho ati nge reng boka methiu rwala an ron ho tu thu ka shil chuan aner na nga tlaya chau mo ati hloya athil khaila ya ngat chor bok nilawe tunlai chu ron ho ma thina chola in pe ve dewani hi kalauti wanga athil khailai chhuata a nga chu kada tha a engei ron khai chawa ti pa in ka honga tois ka mu chuan kanui haka fiam tumin ke ena minlo mel room na samai ironin ring ve viawani mo ka ti a no pang mu tura tois ken laute chu kapate chu avare theiven ti dona sin chapo om takina hoi kwal vela ama ka sha chian wangin a dan chu kalo nui pui hak hak thung mezen coffee duem nge thil dang pisangina ti chuan e he pitari chu ilola mel tharing ani hi tiwak chungin pisangi chu kwa a fakna wang chuan pisangi po lim khup mai anui vur vur ring ringot tuika du chu cha chu ni mai mezen chuan ati a choi nga ro o ei lawang mithiu ka murei pe hleinem fiam thu ti tak dewa ti chuan kalo nirna nga chu chu mu in ka ti ang che na ron ti ve khir i unau panei chun chu hoviau du su ka ti hlaka ka huana aya na sa hian min huwa soito laute ati muka pesangi tuiron pek a in khol khola ke hlera ha dewaron thleng ang mai ani kan lo ho no pang ho ron lutin mezanan mu chuan an ding cheta methiu thlengin makan ti mel em vek anom dan chu she thiam ni om takin mezan chuan in patia ka ni hi loka ro thil ka lo hun cheunia nelom takin alo ti a ka thoveng huai nge nge tuma ti bi ka nei lawa a kau kal theimia lo wangin ama zokin andina kalin akwa dia dia ta tu zo ngei ni ti in de muna zota ani lain alo she thiam lo na samai ikwa zo cha kha jason ibyak me khade mun ti in methiu chon alo shil fia athil ron hona pek ma in pisangin in thak turin a shwai phota meizan le methiu po ka umna lama an local le ri khoi ka thilaukin kha ti pa in kalama akutaron phara athil ron khailu kada thasak chu kalo pe fata a thutna bula abun cha chu methiu po alo nui ve suk amain ngoi rengin a thliar mol mula a meichia deuh chu sanra ta na da ni om takani kan lo en reng lain methiu ifa pa pakhat kha iron ti thin ri mem ni ati supa kan lam ron hoimi alawin a thliar zom renga ice cream kan leidona dolian bula dinna om silawa an school kal kong kholaya an zor lai kan leya ping kan pe a ti in nui chungin a soya
Damon run tum ho wow pu kha a omang khup mai Damon tiro kha atum na sa khup mai inau panlai ang mai meizon chuan ati a inau panlai ni itum ve bur thina ni mo tia ka fiam mek lai puin anur na nga meizon la chu nui sungin kan lama ron hoya Matthew chu a chhei ve ni om takani Sandra le Jason te chu until dona wang chuan an ri chel chu la Damon chu meizon bula thu in arem khom chi keini na no pangchia mama e kan lo ti chu arem mol mola alalung oizan lo ti shat inlen huna enge nin cha ka ti in no pang ho chu zota Sandra le Jason ten rang takin doctor an lo ti fata nui hok chungin Matthew chuan kadara ron ko a mel ka lo en fata a fatani tuma wanga hlim nge meizon ron lan wang ka shelo Damon nang vele meizon na ti chuan ka shelo alo ti dai thung thadawin zir phut mai la ishemayang ati ve to pa Sandra in shanna anei me alo chu ka lo lom khop mai meizon chuan pona no pang in fiam puya Damon chuan rin ai na nel phian Matthew pon min mu tira min nel ve me silawa ati hel rengani unaw tak tak angin om thei ula thatur kati sepa nuam lawati hlau viau maila anin mil thei tluka thil tha om lo anlawin ti na ton to na kha an thei ngila hun ve to ke pon thei ngil ka tum tran me kani hi ala thei mayang tuma hi ti lui thein ni lo nangpo ka ngak tang tang chelom atia dikkati wangin kalo bu ngata ke in pe hun angai chang om ve kalo man mo le thina ni Sandra chungchang hi she to em kati chuan o ka she dei to alo ti liam puata khle kha pa in ifa soi lo ve ka sha na la rei me al hei nem kati bai pa ya mi pa tak hi chu a soi ve mai thin to rania I mangai ema Sandra ka khongai bok nen ka ngoi bo pui tamai ani ati a thil dang je pila neim ati zi adanin a hmuye pet zewa achi zia ka lo en vera na mu ka nei chuang dir lo Matthew's POV Irene chungchang soi tur ka nga a huat berani mewa wangin soi chhoi ro trul ka tilo abiat pa ka du pui lo zet nen khanan om dun chota arai le zela naw nei lampo a hnai to ang I than le debi bula Irene chungchang reng reng ema shi lo turing ka nge na ni arai thu shiat phei chuan min ring lo sa bok nen ka fa a hialangai thei tlat ani nei lo thil dang chu shevek to muang chang in a bu ngat ngata min ring che lo mel ka mu chuan kanui suka Irene chu soi chwa me lo ka du to ni ema ne na kan chungchang a sheve chak thin em ema min ngai dam huna chau ka shilang che ka ti thina voina shil ka tuma ka mu lo wangin zanlama ka bi me yang ka ti ta ringut meizon po hian Irene chungchang a shiat ka ring ema hnena engma soilawani photanga katana thilti thatlem te zinga soilan tham chu ni ve no pang honen anron rilu tham hama Jason chuan kamal chunga ron chu wata Damonero meizon bula a mu masak na bera anel em mai hi makani Damon hian ni tin ron kal ro tia ti in ema shila anui pa ren bok ron kala ni mailom Damon berina ti te chuan ema chan ma in kalo chan khala ka tong kam bung mu ta shat vele mi ron nui le a ka huat wanga tong bung mu kanilo ka in rin man lo wanga ka pu ke chuan ice cream pink ka le sak ve do nawa meizon na ti chuan soito su kalo ti huta Damon hi alo in la pa ve em ti kalo shelawani no pangdang angin ice cream ani chuan a ai ve mai tura ka ngaya min vom na na hmang lo chawani min vom ma in Sandra na lak sak hlawa a ei sak tu chu Jason ani thum Sunday ya hotel a ka kal thin don Damon na ti chuan in khom don Damon kanu puin thu pe khau ta karon chwa ngal anron hole nu chuan ke po ka in khom ve zia to kan chung kwa in kan kala nuam ka ti tak zet to in khom bana karon shwai ho thinang meizon na ti chuan tai lam dai ani don sin
Saturday ya kalpui zok mai ro a unau te shwai tel ve bok ro kanu pui na ti rualin ke chu ka du lo Sandra le Jason ten an lo ti ve ngal zata Mason le Damon chau om tir chu ke pun a ven hne lo ka hlawani ani chuan Damon chau ka shwai the ani chu Mason na ti le chuan engtin ngei thlema ka ti hluka Damon sama chul ho ho pa in mei chian tam mai ka ti in min lo changa rei tak nuwa Mason nen kan nui dun le masak ber na ni hialang kanu puin thidang mai tur hmel lo pu ve le zel bok nen ka ti mai mai ni kha ema boss kania katia boss ni ve cha ka ti in a shil tlang tangi nge a iruma lo khoya ma kalpui su atile hlaka fate ngai to hi chu na ni nu hian an ngai to bi ka moti turani le ngala kanu pui po fiam thuwa anui thei mia lo kha Mason khan a fiam hlum lek lek zo kani kha cho ei tura kan ti pona du tlat lo akar bul thlangin ka thla a kong khara hon to hnuwa po lut mai lawin Irene bial pa hi tunge kha ti in min zota shwai tlwanga a chanchin ka shetam lo ka ti a nawa nei ve chep to ema hian shata nei lo tiro ati a nei ve chep to ang kanu pui chuan engma shelo a unau pa le a chhanu po shi lo turing ka nge nge ngai ruan na eng mo an nei lenga boruak a chele mai mai a tu lo ka ti a ka ngai thak tur soinga ve to hle mai ati a anui vur bok ka tong hnem viau ti ka lo shil hei nem kanu pui hnena a soya nei ka hlo wang ani Sandra chungchang chu ka shil ta ni kha ati supa ka khongai khop mai fai nei thelo chungchang khamo kalazep ati tham choka fanei thelo hi chu atop chiang e mani fa nei thelo thu sha ta chang che in Sandra po a fa ni lo ti a sha a kanu puin Sandra kalbo pui hnuwa kanu thin remin a soi chhuani an kalbo ma khan ka she big lo soi chhuan wam lawa a za thlak buka ati ban chara hnemda na umlo a thale mayang ti donila thale mai thaya ni lawa pui ka ti ve zai ro a she thiamang nang chu fai nei thakhop mai me thiu ati a kalome idu hun huna iron kom theyang in hong taka katum ve ani pon min huana atilang to lem lo Damon chu ka ron shwai thin donia Sandra po alo mel thato khop mai Jason a fel viau boka chung ko mu mal lo taka kan seilian ve a ifa te hi chu chung ko hlim taka seilin tiro kanno panlaya she kan tur angkha tur tir ve su an unaw anin hove palange ati a kasiam thato a chele to lawang ka ti chuan an tum na sat viau puwa an ti chhiat lo nan kaloven pui don chenia tuna chuan kan tuina lam ve a kan kal sang ta buka zoya kanin zomna nge thei ka be sei ati a idu phot chuan le ti in kalo chang le ta ate I phone ka fapa o sha in kan le hoya Damon chu phone lekwa chungin ron kala aman mo hlak viau le ngal tunge ate chu ti pa in kapoma meizana kok wa le ngala pati ati chuan ka upat mel emalom ate minti lo pun te minti ru ka ti ni kha ati ol sam eta a that khop chu meiz kalau ti ve sup a tha khop mai meti kalau nui hoka kanno panlaya kanin ko dan thin ani ka kalange Damon inu phalna thlapin Saturday ya kalau shwayang che o Sunday ya chuan in khom jok ro no pang o anga a o ti nem duai chungina ti a kalau ner suka fa ka nei hnu puwa kalati ngam lawani ole thu oi takin Damon punati ve maya akaliam hnuwa chau in chunga kan lut ve a kan kal chung zongin ka kor ngonga khala angoi run thung Damon da thatura ka kun hniam pa in kanu pui bianga ka fop sewa I thla fel theimo ti in a lo nui sen a thin rim laya a hmel siam shak po a that to te lul nen anui phei hi chuan a that na soifia thiam har mo sha chi ni a thin lunga thiang him te le ngala kanun buai noi kara ka pil bolo nan pathian in vantir ko min pe ni ringot ka mu tira khan a that na she chiang turin ka lo bel chiang tok lawani
khatiang kha ka be sei phalo chu irin ai na kal tluang de ani mo zangfa ati chuan ka bu muta meizan ne na kanin kara thadeu chu ke ai ma in a hlim mel jok aril ro tha tia ka soito kha mishing thafam kim kan omlo kanu pui hi katan chuan a thafam kim ani vanduai in ti tak thin kha mi van nei zinga chhiar tel thei kani veta pops bung to per bung somni pasari na vani Matthew birthday ni a nakal tura a chwa thleng khan ka sheloder tuna hiang ka tho na masaber hospital Matthew ka mu masak ber na ni buka kalut me ka pek tur ka lo cha lok to sana ka akran bok thon thut ka tu mani a soilok to angkhan ka chunga thata chwale zela kan hole nuwa thata maliam le to a no pangle kemin en kol dana soisel na tur omlo min lo ngai sak thin na zong aya na sa khan min ngai sak to ni kan fa te pon mi pan o to ngai lawa an tui zong a tui pui pein a chaw viau chung pon phir te po ain fiam pui reng thin demon po meizan ne nanin ko moi tluang zela school cholani to chuan demon shwai turin meizan ron langwat thin hotela thoktu te nan duata chocolate eitam ka phallo lain meizan chuan a le sak cheu chewa hotela meizan ne na umchu nuamati em renga meizan nu le zelin adwa tlu tuk chu makti chang kanga ka pasala nu hi ka chunga alalungoi che lo na nga no pang hi chu aron hu vele zeu thina an pi tak tak aipun demon chuan meizan nu hi angai zok tlat zinga aron la a tlaya ron da le a an ron da le nuwa demon hian asoi zui na save thin hle alin huna chuan meizan ang che ni atum thu soya anun dik lo lai kha demon hian a chom lo ka be sei a office lampana ka kalmek lain ka hmu du lo ber Irene ka hmu a ka hole nu thlatam tak chung po in a chanchin ka shilo khania anui mel takran ka hmu chuan ka oilo leklek ani a cher ema a mel thatna le avun nung sar thinero ala danglam chuang lo idamem ema nelom takina ti verewa kadamalom nangzo kidamem ka hmu che riau mai che ka ti thave maya thinrima minlo haule pungpung ani lo chuan thinrim veringo tila swal ni ka hlo zo kang o nau pom chuan thaw haranyang ati chuan kameng pharna savyawin ka ring ka omdana hmu chuan anui hakha zona ka zo belle ma in fanu thathum mi ka nei ve a atile a ka pasal zui reng thin tu khani a nawa pai thu tu hne na tangma in ka shingai lawa fa nei ti sha chu ka tan chuan thilmak takani pasali neim ni ka ti huwa sha lo zonga chuan tu po kan lang mol hui ve ka nei hi kala na yang chu Matthew wanga ngai nat ve che hi ka tumna sa thina kala hlo cham ta thawani hi ka thian thaber le ka hmangai ber ni bok hlim nei ni miau si a ka hmangai em wangin a hlim ka du a I hne na ka kaltir ta ni kha kan thi nuwa tharau nia kanin ton le huna chuan ka ngai na ve to nge yang che ati lai pu chuan makti in kala ang phaw ringot fanui ne ya kalom pui che o ka ti ve le a ka thin lung ta ka tanga lom pui na thu ka soite po chu thil makatling le zel min lom puin ka ring ka fanu hi ipasala fa ni lawania Matthew ril ru nat viau hian katan mu ala shom renga chuwang chuan ka num nan iti thei pakhat chu hlim taka Matthew ti renga ni mai hospital danga ka thok to do na in chung kwa po mu lo dan cheu ka zung rengang a hlim na du viau mai la mei chadang ne na a hlim taka an dun chu mu ala har tho ka hmangai beri nei daya wanga ka ngai na thei me lo che wang hian min ngai dam don nia kala tum lain a thlak takin ka chile akal hlauni takin aban re ka kalomana ani po ading ve chot tho pathian in kanta tura ti ani lo chuan tuma hi ti luina nei thean ni ngai lo ka ti a Matthew hi chu ti luina hmangai nei ni kha pathian rot kan ni wangin kanin hmangaya
ti lui na hmanga nei tir kan ni ve ve wang khan kan lung oi lawa adera nu pa ni kan tum kha kan lawin hmangai ta si a ataka kan chen tir ta ni hi engkim hi pathian ruat vek ani mishingin kan du anga kan ti danglam the ni lo ka ti a ani don chu inhlim zel donia du sakna ka hlan che ema ka kalsan photang che mule che ka du to lo bukang ka von na chu ka thla mai lo wangin ama zokina phi thla a akal dona nilom tak bukina nui le a ana ve veu ti ero amita tangina langchiang khop mai airin hi ke ain alo chel de zo kani hi ahnung lam ka thlir zui vongvonga afanu chuan nakin zela anu anglo takin ama hmangai tu le a hmangai tak dam chunga tana anei theito ngei ka be se mulo maila afanu chumal somna dong turin du sakna ka hlan mulmula anu anga meisenal le du tak alani venge yanga a enkol dani na zir chuan hlimna tam taka nei venge to ang airin kalyam nuwa methu office a kaluta min hmu chuan alo tumbur a chan ka hriat wangin arukin kanui saka afate zinga chhiar tel ve mai turemon kati hial happy birthday phok shuin ron hoi chhuaka nui hmelina chhunjom harlo min kwa turin abana ron phar chhuaka azon ka thlen vele min lo kwa a I theikngila kalonga ya ati zui supa kartlwani ni soya theikngil na mana hleinem ka shelo der me mai ani kha katia lemchan po ithiam to khope ati le ngut kalonui hak ringot kain lak shan hnuwa ka bek ka hai rokroka asana tur ka le sakchu ka phora sanailom zia ka sha I birthday le ma chu a chhiani lo chuan sanadang ne na thak thleng phalani lo fiam thuti takte win ka soya alu lo bu ve hutna akut ka vuana abun lai la tha in ka le sakchu ka bun tira kathil pek don zinga ka hlut perani don hi ati supa pathian zara kandam zelani chuan ipian cham kan la lom don ring don sia hlut peringa don mange ka ti sepa kan pian cham le kan fa te thlengin pathianin hlim taka kan ho ring min rem ti sak emang chu nang aya hlut dang ka nei chuang lo thilpek min pelo ma la kabulai chuana tok veu mai ati a ka reng don ti shat kha kati hnuwa boruak ti chet lau takin airin ka hmua kati sepa karinang nge in a hmuya chip mak fanu lo nei renga kalom pui khop mai nui ver chunga kati le ta ka chuan a thoveng huain ka sha neye isha thiam lo ka hlo wangin ka zepa ka thiam lo ani ati a ka sha ta soi chhoi du lo ti ka sha lungoi lo na ka nei mya lo min en kol dana ka vui hleinem ka thil mu ka soi mai ani ka ti le ta ka chuan ani ponin hong takin nawa nei hnuwa a hna la ron zom lawa voina ban thu ka she chawani ati ve a soidun zelila borak thalo kan pum pelani mai I mu pui ve to em ka ti a o debile I thantenen kan va in kha hemi hospital a hiana neya ka unau pa le ka chanu le zelin an zep chu anui zathak angreng kan nu pa inkara chet le an hlau ve to tak zet ani nge yang amel thaveu lo mo ka mu ve chak hle mai ka ti a ka she thiam lo ate angreng mu ve chak veu mai la airin berin inzom na neya du lo chuan ka mu lo ring mai don ani hi hopa in no pangkan lam koya methiu ne na min lo mudun chu an lom khop mai nu kan lo nga pa cheu khan te an ka le khabu en mindila phirte hian an phalawa ti in sandra lo vuya ama ka thuda wangin nunglam hoin an thutlar thap chu en pa in ngati ngein phalawa ka ti a anin enton zakzak nuwa demon chuan kan veng ringot atia minen du mya lo le ngal ate khan sandra bula mi pa tir lo tura ti lom jason chuan ati ve buka ate an ti chu me zana ni nge yang sandran ti boy chuan in chanang ale khabu enan dilin phallo to su athin remang nangni aina udaya avel mai tur cheu sin kati wanga an nerna sadun khop mai in swal e mai sandra chuan ati a kanveng che ni kha sandra demon chuan ati ve vata jason hi chuan a u ve maya demon hiana u du tlat peklawa delia kan umlaya an mani thin tu po
a hming ngatina kau thin Jason atia bike nal deuh khai sha em Damon chuan ati a Osia e min khaltir do na sini du ve em Damon chuan ati a Damon Matthew nen kan awral thota geta kan tlan lut meka karati din vele Matthew chuan I tak sai na latlin lo bike khaldu chuan I tak satlin to ka le sak che kha khal mai ro ati shoka kalo ngoi reng khatianga lemlem ani kha porta kati chungin kong khara honga lungoi lo dewina chuk zui bok keini po kan chuk ve sap sapa Jason le Sandra ten min kaya Matthew le Damon te chu in hau chungin kan hma a an kala Mason reng reng po chu bike khal lo soi mu reng reng cycle te khal zok ro atok chia ipuitlin huna ila khal ve donia ate bike ang chu kapasalina ti lai mek chuan in chunga kan lu to sofa a kwang koin ka fa pa chu thutu muka abula Matthew thu ve pa kepon atia ka kom ve du to Jason chuan ati a ron soi ve reng reng su Jason Damon pon bike khala tum chuan a kom to don lo anin hnial na chu pisang in kan lo nui puya kan bol nu pa khop mai fa te kan ngai to alu tu ka wangan ni nge yang Mason pon ala khal theilo zia shefe kanga ading la ya a chuan tir vel mai chawang kan lo phul pui hlut zo ka ni atia ka kom om tho e Damon chuan ala tinang nanga Jason chuan apa mal chung chu in apana phalo chuan ka du lo apana hau ve hlo wanga tlon ti ti chungin lo ti dai thung kan dei zai ve ta khop mai I bike so in chunga khal mai la tok ti pa in bike leman chuan theina tho si alei sak chu ko ka ate lek lek to mai thei ka du lo Damon chuan ati a thui oi lo chuan ate rungkal po ka phal to lawang ati ngota Jason lo mang an hmel to khop mai kanin chunga hetiang hi athleng ve zia to no pang hi an zai nang vek thei bik lawa hau reng ngai bik hi anum ve shim shim kan no pan lai chuan ka unau pa po hau ngai na omngun thin are vele maya Damon po are vele mai ka be sei avakho har thlak om vung ve ti sup chungin kabula ron ding ve a anmu hil to mi ka lo ti a o mu hil fel cha no panga mutir chungin tukvera kalau dak wa khom dana nuam tok che a tukver po ka hong vek mutir ve ka tum hian ke chu min hlau lo wangin phirte hi anin hlei lui china anin buana toimo zo kan tra changa oma kan min rei pha thin Matthew ani ro chuan anmu ma thin hle thung Mason ka bia a ati chuan kanui vurvura afa pachung chang bu kan yang chumole Damon hi ompuya du a ka phal lo Jason ba ka keini po kan kho harang ka ti a asoi zui supa nupui na in fa te nei ve se thatur angai sak to mangsi lawa kalauti ve hlaka ala ngai sak le mayang ain la ol ve re ni hi atiliam pota engang mi po ni se nupui anei mo nei lo po ni se ka fa ti tan chuan pate thata ka ni thau mai ka be se phak bakin ka fa te min mangai puitla tani fanu ka nei le a kan hlim tlang khop mai hospital atanga kan chwa hnuwa po enala hlo renga Matthew tho puite po anron lang ve renga Mason nu po ron kal ve hiala ahminga tan Abigail ti a amizo hminga lalrin chani ti ni ka fa te hming saka ka chungte anla ol zel ani hi tupon kan hlimpuya Damon po Mason bula akal lo pha tap fau mai an pian hlema Sunshine alo lomang che in an ni pon an naw thar chun lom khop mai school kal chung che an ri a adang zonga chuan an mut ma zonga nom pui chot ani mai mi pan nia a hlim chona bak an lom ka ring lem lawania rinai nan lom phian pomanin chu rap zela che buan chi an ni wangle ala sen ema wangin ka phal ngai lawa anin ti tau cho ka ni ringot trap bai chunga roman chwa san chang la tam in la pom na sadon nu tuk tuna chuan ala sen emai ti in ka thlem thina no pangan ni na langa reilo te a anlung oi vele mai zela amu hilalo ti pa in Matthew ron mu ve a kan no te thar mu hil chu abi zui dak pa in
I u te ho po an mu to e ati supa tun lai chu an mu ta chuak ma thei khop mai kan nau te thar hi chuan nangma chhun jok nge nge yang che mel thati a hlo veu don ani hi mo phurna inga le ta sot ani hi ti in kalau shil nun zewa achang chuan anin ve thing karing fate thataka enkol hi nu le pati turani si a ka fate hi pathian hena ka hlan fowa felvek turing ka du'a kanu papun kan soidun na save thin inchunga ka mo phur na hlen hi ka ti tura ka da ka fate hi mi fel tak nia nakin zela po ngai to om lo turan ka du ka kyanga reng turin ka du bok che ati a thina in min thena nei lo chuan ka kalsan to lawang che ka lo ti fata tuna fanu kan nei le to a in then maila a chan che tur zo ka ni zia ka she chiang to ai ring pon min kyan san ta boka mai zan hne na tangin a fanu po kum khat le thanga ni to thu ka dong ka fanu ne na aninu patle don lo khop mai ai rin ro a fel zui fak lawani ome ka tong china ka she ve reng thin mishing in har sat na sut kyan kan tum dan hi alawin anglo te zonga nei hi thamwang do win ko thei to ka pasal berin pathian nei ve to boka ka ti chuan anui hoka in kho man lo a hlau ve veu to min kai shwai tu ka nei tha em ani hi ka tharau thlengin min chan him saka nei lo cheila chuan kala ho viawin karing ati a itum na phena kalo ve mai zo ka ni kha ka ti lain note chap nga ka mudre nuwa chuan a ring du khop mai ka boy pui wat wata ka pasal la in ti tur shelawa min pui du thosi in milo en renga azun ka thak vel ka che ta piang in lai deuh deuhin a lo che ve a aza ka hlawa wangin ka nui ngam lo ka in sum na sa khop mai amu ta chuak to ti ka sha a mu hil turing ka shila alameng lui ve tlat tho phirte a anglawa zana cha sha dewa ka ha pui deuh don ani min chok to min a pom ve a phirte a boy pui man lo boka a zei lo ngang mai a phal lo chungin ka lak sak le taringota naute mu hila methiu po mu hil tura ka ti lui tlata wangin a mu hil to nilengin na thok le dona chol ha dama mo zok an mu hilai enin kanui ververa kanin nei hlim khan fa ka nei pui po ka ring ngai lawa kanin mangai zui phei chu ka ring lo le zwal ka pu thu tiam zomin kanu le pa ti lui na in pasal ka neya ka then le a an ti lui na bokin ka hole a ka in chhir lo khop mai kanu le pa thu ka zom wang hian kala in chhir ngai lo ka ron berani reng thina ni an mutui to si a ti har hlau takin an bula kamu ve a tuna chuan ka chung ko nei ve a hian kalung oi ta khop mai no pang du tak tak le pasal thatak min hmangai tu ga neya sheum ka pal tlang ve ta ka tor na zong zong kha alo thon lo khop mai ka pasalin min hmangai le zwal sota min hmangai na wangin airin atlom tamboka anuin ka chungchang chetaka asoina po do dalin min hmangai na da sang zo kani katwar chuak ve ta ni hi zinga an school kal turin ka biang an ron fop liam liama naute oma wangin pon thlenga thla ka ban san ri afate tlan chwa nuwa methiu chuan ka hmuya fop zewa naute ne ni nuam takin lo mangdo nia ati supa ni tina ka hun man hi ni nuam takani reng to mai ni hi kalaulet fatang ka mangai che nui sak chungin nangpo ka mangai che ka ti ve sepa ni tin min mangai zia soi china ka ngai thakham ngai lo ka nei hlima shem huna min lom luta vanrama kan chantir ta ni hi ole tikhan tu na kan thon thu chiar force marriage chu to pa I hemizo hianin anfate I Sandra Jason le Damon te chanchin khani na chunjom le dona ngai thatu du tak te milo ngai thak chunjom sak le vek turin kan nge na cheu